Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Hey guys, a ku le ku tikeni, ku le ku tikeni. Hey Mthimbani ve ri lava ku khomisiwa na yena hi nga hi swona ku na manager plan hey na a yi lava ku khomisiwa or na sweswi ya ha ri ka threat yo yi nga khomisiwa ya so ku endleka yini. So Mthimbani i fika a humesa beef track, as you can see yi kona le ka YouTube. Yeah, this is the track. Yi hume ri track yaliwa, yi hume hi ti 40 ta February, as you can see kwalano. So title ya kona ve ri i Mthimbani mpandla ya what word can we use? Ramapunapuna. I don't think swa rhuketela sweswi, we'll try that one. Of course. So this track yi directiwa ka mani? Ka his previous manager ya MMP, very Masinge Music Production and stuff like that. I beefa yona laniwa, va yi kuma na mhaka leyi a tlhela a beefa na Xiphola. Xiphola yi kha ti bifana bifana, i beefa na yena ka this track. So endzhaku ka loko track leyi yi humile, Masinge yi fike yi posta, yi fike yi posta, as you can see on Facebook, leyi nga fika yi tsala yi ku ya ni fikerile mahungu hi mpela loko u fuwa hlolwa tsema ndleve na hlambanya, leswi yi nga fika yi tsala swona. So ku endleka yini? So based on my research, Mthimbani i ze hi ku tirha ka MMP, a yi ri manejara ya yena swi ri khale, ku hi leswi ni nga swi lavisisa xiswona mina. Ma yi kuma na mhaka leyiwa. Then from there yi tlhela yi posta another post, swilo leswi related ka beef track liya Mthimbani a nga yi humesa. Of course yi tlhela yi fika yi tsala yi ku at least u na manager, blue tick ka Facebook. Hey, lani yi khomi kahle point la ka blue tick ka Facebook, yi tlhela yi fika yi kombisa ku okay i na manager, u na ti-gigs and u pastor, and i tlhela na ti-fans of course. Va ku u ta kota ku hakela lawyer or bail, as you can see, which means yi le ku threatening ku Mthimbani i fika a khomisiwa endzhaku ka loko a humesini that track. However, Mthimbani yena i vuya a nyika his side of the story, mara na ku swi deletiwile na ha swi tivi ku swi endlise ku yini. Kokwani ma swi tivi ku hina vo Master T hi timenemene to hetelela mi kuma ku va hi screenshot khale, mara hi ta hlaya from screenshot la. Ya so hi fike hi vona fika tsala ku for n'wina mi teka ku side mi ku va mani na va mani va innocent, kumani info ya right before u judge. And then a kombisa ku I've been close na manager since 2015 to 2019. The man knows a lot about me. The man u teketela ti-personal issues ta mehe a nyika artist ya yena ku ri yi ni beefa hi sweswo hi swona. I'm sorry for that, which means i vula ku i manager yi teketela ti-information ta yena yi nyiketa mani? Xiphola. Sweswi a ni se yi tirha na Xiphola. Okay, and then a kombisa ku and since I left the team in 2019, I never exposed his personal issues. I've been respecting him since. And then a kombisa ku but he is fighting me. He does not want my respect. I even went live on Facebook and told them to stop involving himself, but he kept on provoking me. They even mentioned family members. Go and listen to that song ya number 15. Oh, ku na beef yo karhi ya number 15, tani vekele screenshot kwala ni sure ya Xiphola. A nga kombisa ku kwala ni ka track fike ku tsala ku I mean ku fike ku yimbeliwa ku vakokwani va wehe va loya va mhana wehe va testa swifula hi wehe and hi vona va nga dlaya thwe thwayo, which is something swa ku a ni na clue ka swona. Ni sure vona va na info yo khomeka and the artist yi ni tivela leswi swi humaka ka manager. Oh, okay, ya swa twisisa. Se Mthimbani loko kombisa ku manager hi yona yi nyiketelaka Xiphola information, hence na yena sweswi a vuya a yi beef. Hey, that track guys, hey, yi phesela ku dlaya beef liya mi ya va yi yingisela liya Mthimbani. A tlhela kombisa ku now check that pic, that pic a ku ri 2019. Oh, hi fike hi vekela screenshot, xi ku screenshot xexiya a ku ri 2019. Oh, u vula leyiwa la. Oh, u vula la nga fika post, of course yena ni Sipho Malaji, Sipho Malaji yena Xipholo i fika posta this content. Xipholo la nga fatsela ku yi tlele sangoma yi wisisa nhompfu yo phanga moya ku ve a yi pfuni nchumu yo tika misava ya Xikwembu mahala, as you can see. So Mthimbani, as you can see, a tlerini la nga fika a khatiwa that image, a tlele mani kuma yena mhaka leyiwa. So a kombisa ku that pic a ku ri 2019 na ha tshama mutini wa manager. There is no way artist yi nga nghena laha a ni tlela kona yi ni shoota that pic. Pic yaleyo yi huma ka manager and a send yi huma ka manager a sendela artist ku yi posta. Oh, loko kombisa that picture yi vona ku liya, oh, yi khatiwe hi manager ya yena and then yi fika yi teka picture leyi yi nyiketa Xiphola sweswo ku Xiphola a kota ku beef hi swona. Hey, ma yi twa mhaka ya kona, hey, ta vuya. Okay. And then kombisa ku hala tlhelo the man u ri number 16 ku komba ku ri is behind everything his artist is doing. Oh, ku na comment yin'wana laha yi nga fika yi commenta Masingi yi fika yi komba ku number 16, which means a yi ri support, maybe in support of beef leyi a endlaku Xiphola. And then tlhela kombisa ku masiku ndzhaku a va ri busy no celebrate beef, va posta day and night, and always loko ni humesa album vo va sungula beef. Sweswi ni tirhise self defense ku nghenisiwa swa xiphorisa. If beef ya music ya va ya mi tsandza, please leave me alone, cause hi mic you'll never win. Swa xiphorisa is clear ku ri a mi lo ni plana as the i setup ya khale, a mi yimele the right time, lol. Hi leswi a nga fika tsala swona. So hi leswo ha ha waste nkarhi, mhaka hi yeleyo, hi leswi nga ndlisa swona. Hurra! BC i xichangani xa ku nyangatsa like NEC. Try me, xiphukuphuku meta ku endlela xitori, never u cinca stejini ku fana xinyori. Somebody letting us down. Themba Chauke said nothing. Nkulise hi Vatsonga, Themba Tintwa said something. Mr Fly Fish na timpiko ku fana Smin off, and I'm so pissed off. Never ni va Christoph kumbe wa ka Sambo, ka ha ri mbewu loya ku ku nga drive lambo. Teka bolo ya ni ta jaha ra ka Mphambo, a tlangi energy park tiza ku fana Rambo. Exidumbu na wa yi repeat. You resist to retreat, I insist to release the disease. You dismiss, you decrease, I increase this 90 degrees. Poco poco's going to freeze, and I'm not smoking trees. I put this across clear to see the best song I rapper.